Asinivusele, sinimukele masotla amahle lamhla ekuseni ehlelweni kusile Breakfast Show. Sibonga kakhulu ukuthi nivuke nathi lamhla ekuseni kungulesihlanu denge 24. It is Christmas Eve. Good morning and welcome to the show. Lenivuselako ngulungelele Magagula. Sethemba sinivuka kahle lomhla ekuseni. Sekusele nje amalanga lasiphohlongo kwekuthi singene emnyakeni wa-2022. Asisibukena ngumbiko losuka khona itiko letemphilo. Elangeni layitolo kuhlolwe bantfu labangu-1562, kwatfolakala ukuthi labangu-550 banemkhuhlane i-COVID-19. Sishiye bantfu lababili itolo, kantsi labasesibhedlela labelashwako bangu-85, lasebaluleme bangu-866, bese kuthi ama-active cases wona eme ku-9918. Solo wabhedvuka nje lo mkhuhlane, bantfu lasebawutfolile sabangu-63,440, kantsi lasebasishiyile emhlabeni bangu-1269. Lasebagome ngalokuphelele bangu-294,069, lesekwakha 25.2% we-total population. Sisabuka nje wona nje umkhuhlane we-COVID-19, emave lasacinise imigomo noma ke tinyathelo letitawubuka ukuthi lo mkhuhlane awanzi kakhulu ayangeteka. Live lase-Ecuador nalo sengilelinye lemave lelesende kokuthi bantfu baphoceleleke ukuthi bawugomele umkhuhlane i-COVID-19, kanti ke lokhu kumenyetelwe litiko letemphilo ngalesine entsambama, laveta ukuthi bantfu sebatawuphoceleleka ukuthi bawugomele umkhuhlane i-COVID-19 ngekubuka kwekunyuka tinombolo tebantfu labawutfolako, ikakhulukati luhlobo lolusha lolo mkhuhlane, Omicron variant. Live lase-Ecuador selijove bantfu labangetulu kwa-12.4 million, lesekwakha over 70% wepopulation. Babukeke ukuthi bafise baphokophele kufika ku-at least 80%, bebabuke kufika ku-80% kungakapheli lo mnyaka losetulu. Kanti-ke ngakulokunye, live laseMelika lona selinikete imvumo yokuthi liphilisi lekulapha umkhuhlane COVID-19 selingacala kusebenta, kanti-ke labo labatawufisa kulinatsa leli philisi batalinatsela ekhaya. Kanti-ke loku lemvumo imenyetelwe yinhlangano i-Food and Administration khona eveni laseMelika. Kanti namhla ehlelweni, mbukeli, sitawubukabuka nje leto thamba embili kulamanye emave, siphindze sinidlalele lapha inkhulumo yemhlonishwa ndvunankulu la yetfule itolo, lekungumlayeto nje wekuphetsa umnyaka. Tinengi timvula tikhulumile, lokufaka ekhatsi wona umkhuhlane i-COVID-19 eveni. Sitandlalela yona le clip nakuphela tindzaba tetfu. Asibohlele timakethe, nasibuya sitabuya netindzaba. I am formerly known as Tabelo Dlamini, but my nickname is Belo Nkosi, which comes from my name. Born and bred in Big Bend, currently living in Ezulwini. I'm a presenter at Eswatini TV and overall just a humble, Swati girl who loves TV. Since I was a kid, I was an entertainer nje. Lombane emaphathini ebantfu lebekajayiva, that entertainer child. Lobamba umbhobho and all of that. But yeah, that was me growing up, and I've never been doubtful of what I wanted to do. Some people go from to teacher to doctor, but I knew from, anyone can tell you in my family, I knew that I wanted to do TV, and I've always stuck by that. People should stay safe on the roads, do not drink and drive. COVID still does exist. People are still getting sick, so please don't forget to wear your mask, sanitize, and follow all protocols. And lastly, please do enjoy your Christmas and have a happy, happy New Year. See you next year. Asiphindze sinemukele ehlelweni kusile Breakfast Show, sitawubuka tindzaba tetfu. Ndvunankhulu Cleopas Dlamini utsi nanome live lihlaselwe ngumkhuhlane i-COVID-19, hulumende ngekubanjiswa tinkampani letitimele kanye netinini telive ukhonile kwakha ematfuba emsebenti letinkhulungwane leti-11 kulomnyaka losetulu. Ndvunankhulu bekakhuluma ngesikhatsi etfula umlayeto wekwephetsa umnyaka emhlanganweni nebetindzaba emahhovisini elibandla letindvuna tembuso. Emhlanganweni nebetindzaba emahhovisini elibandla letindvuna tembuso ngalesine, Ndvunankulu Cleopas Dlamini wetfule umlayeto wekuphela kweminyaka lapho afisele khona sive emaholide laphephile nalabusisekile. Ndvunankulu utsi nanoma live libhekene nemkhuhlane COVID-19, hulumende ukhonile kuvula ematfuba emsebenti langetulu kwetinkulungwane leti-11 ngaphansi kwebahlanyeli timali labasha. Despite the odds, over 11,000 jobs from 49 new investments were created in 2021. As of the end of November 2021, government had disbursed 14.6 million through the 45 million MSME revolving fund and 6.8 million from the small-scale loan guarantee and export credit guarantee schemes. Furthermore, government allocated 4.6 million towards subsidizing informal cross-border traders PCR COVID-19 tests. Special gratitude goes to His Majesty for his foresight in launching the Reconstruction Fund on Independence Day this year, a fund that is meant to assist businesses that suffered loss during the unrest. To date, approximately 40 million has been disbursed through this fund. Government further allocated 40 million towards rebuilding houses for those affected by tropical cyclone Eloise. So far, 29 million has been spent on repairs relating to this disaster. At least 27 bridges have been reconstructed or fixed to date, and 228 houses belonging to the vulnerable and those with little or no coping capacity were either reconstructed or rehabilitated. Roads covering 1,328 kilometers have been bladed across the country this year. Over 90% of the roads earmarked for maintenance have been covered. Ngakulokunye, Ndvunankulu utsi hulumende wakhe tikimu temanti lasebentiswa bantfu labangetulu kwetinkhulungwane letingama-40 kulomnyaka. This year, government constructed 17 major rural water supply schemes to benefit a total of 42,000 people. Government further launched the Rural Electrification Access Fund in a bid to ensure that Emaswati have access to affordable and modern energy by the year 2030. Through the support of development partners, the country installed 20 automatic weather stations valued at about 200,000 emalangeni each this year. Ndvunankulu uphindze wakhutsata sive kutsi kulamaholide sisebentise imigwaco ngekucophelela, phindze sichubeke nekulandzela yonke imigomo yekuvikela kwandza kwemkhuhlane COVID-19. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Samkelisiwe Khoza, nginamuzi Mkhonta eMbabane. Hulumende sewukhiphe imali letigidzi letingemashumi lamane temalangeni ekulungiseni nasekwakheni tindlu letalinyatwa ngemasaphatelo azamcolo eLouise, wakha nemabhuloho langemashumi lamabili nesikhombisa. Lokhu kuvetwe nguNdvunankhulu Cleopas Dlamini emhlanganweni nebetindzaba. Government is currently providing food aid to 178,000 people with the support of the Republic of China on Taiwan. More than 300,000 people from over 74,000 households have benefited through the cash-based transfer program, which is provided by Cash Foundation. At least 72 million will be spent on this project on completion. This year, government allocated 476 million towards the elderly grants, 28 million to persons with disabilities, and 170 million to orphaned and vulnerable children. His Majesty's government has availed funds worth over 202 million this year for projects under the Regional Development Fund. Of this amount, 131.9 million has already been committed to projects, with a balance of 70.8 million still available for distribution. Kanti ngakulokunye, Ndvunankhulu Cleopas Dlamini utsi kukhulumisana i-National Dialogue itawubanjwa eminyakeni lotako kuhambisana nemihambo yelive. The dialogue will be conducted in accordance with our culture, Esibayeni, and in compliance with the country's constitution. As a nation, we look forward to this very important process. Government and the nation as a whole is greatly concerned about the continued violence against innocent Emaswati and the destruction of property belonging to persons perceived to be holding opposed political views. It is naive to imagine that such acts of violence would solicit political support from the public. I'd like to congratulate Their Majesties and the entire nation for yet another successful Incwala ceremony. The level of attendance, the numbers of Emabutho for the Lusekwane March is truly unprecedented. There is no better referendum, Your Majesty. Our culture and heritage remain the fabric that holds us together as a nation. Liphini landvunankhulu Themba Masuku nendvuna yelitiko letekuhlela umnotfo Dr. Thambo Gina itolo bavakashele elikhaya kaNgcamphalala kuyobona umonakalo lowentekile kulandzela kutsi ngekusa kwangemsombuluko kushe indlu lenkhulu yakuleli khaya. Liphini landvunankhulu Themba Masuku nendvuna yelitiko letekuhlela umnotfo nentfutfuko Thambo Gina, tindvuna tetinkhundla, bucopho kanye nesive saseSigwe baphume ngetinombolo ngalesine kuyawulilela indvuna yelitiko letinkhundla nentfutfuko David Ngcamphalala ngemuva kwekutsi kushiswe likhaya lakhe ngekusa kwemsombuluko. Letfula inkhulumo yalo, liphini landvunankhulu Themba Masuku litsi kuyashacisa loku lakubonako njengoba etinyangeni letiphelile kushe tikolwa, kwasha tinkhundla nalokunye loku lomuhla sekushiswa emakhaya emalunga ephalamende. Umuntu akade ukuthi angacalaphi nafika lapha ekhaya. Uma ngiva lo msebenzi lo monakalo lona, wathi nangishayela ngathi ukuthi kukhona lokungalungi. Angicaleke ngekukukhalela, Ngcamphalala, ngikukhalele nje kakhulu kakhulu. Kulimala noma ngabe bekulilondo, kulimala ngalendlela lokulimele ngayo indlela lengesiyo. Kube sithi kushaya litulu, kube sithi kucangane bogezi kwasha indlu, umuntu ke akakukhalela, akhalele make ngoba kude likhala elide make. Sikhalele bantwana, sikhalele nje bonke bala ekhaya bakaNgcamphalala, siphindze sikhalele nendlunkulu. Indlunkulu sikhalele ngoba. Sathi lesivele sinasikhetha kusekela nendlunkulu sakhetha umuntu lesatiko ukuthi lapha yakhona uyawumela lamaSwati ala enkundleni yaseSigwe. Indvuna yelitiko letekuhlela umnotfo Dr Thambo Gina ulilele umndeni wakaNgcamphalala. Sikhalele nje nesive sonke sakaNduna yithini nesive ukuthi umuntu bekangadi ukuthi ngalenye ilanga livela kaNgwane liyoke libone tinto letinjena ukuthi ungathi uhleti eveni ungakakalwi namuntu, ungakalimati umuntu, ungakabulali umuntu, sewuyashiselwa. Uhlala sesihlala nje sethukile. Sive saseSigwe sikhombise kubambana njengoba nangemsombuluko besiphume ngetinombolo sitolilela umndeni wakaNgcamphalala kantsi nalomuhla besiphelele ngetinkhani. Kubika Sifiso Nxumalo nginasimuva Shongwe siseSigwe. Bantfu labangatiwa bahlasele sitolo saka-Buy Cash eSiphofaneni lapho bakhale bemuka nemali lekungumanje sengakatiwa kutsi beyingumalini. Lesigameko senteke itolo emini. Sitolo saka-Buy Cash lesisendzaweni yaseSiphofaneni sihlaselwe bantfu labangatiwa labakhale bemuka nemali lekungumanje kusengakatiwa kutsi beyingumalini. Kutsiwa letinswelaboya bekadze tihlome ngetibhamu. Umchumanisi wemaphoyisa nesive Phindile Vilakati uvumile lo mbiko waveta nekokuthi liphoyisa lebekadze likulendzawo lishiyile emhlabeni. Ngiyaconfirma ukuthi kunabantu abasele lesinye isikolo esiPhofaneni labafike khona ba-attack-a i-escort lebeyitothatha imali, badubula liphoyisa, bathatha sibhamu nemali lesisenkati kutsi ingumalini. Iphoyisa-ke lisicela liphutfunyiswe esibhedlela, wafike wakhonfenywa kutsi selishile emhlabeni. Sede loboshiwe. Sisede ama-details lamaningi njengaloku kwanyalo siseselamahlathini sisagijima. Kwenteka loku nje letinye titolo taka-Buy Cash nato betinguletinye lebetishiswa bantfu labangatiwa eveni. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu, eSiphofaneni. Umphathi wemaphoyisa kuleli William Dlamini uthi emaphoyisa atawuticaphela timo tebucala lobuvame kuba khona ngetikhatsi temaholide letifaka ekhatsi kubulalana, kwebiwa kwetimali ngetebuchwephesha nalokunye. Dlamini uthi emaphoyisa atawukanekisa kulo lonke lelive kucinisekisa kuphepha. Umphathi wemaphoyisa lapha eveni William Dlamini sewucinisekise emaSwati kutsi emaphoyisa atawutsicitsisaka nelive lonkhe kulwa nebucala lobungahle bube khona noma ngabe baluphi luhlobo. Sidabe sikhona singemaphoyisa, sibonakala emigwacweni, sibonakala etikomu, sibonakala emakhaya, sisebenzisana nemaphoyisa emango. Nabo babe boshifu nebagijimi. Timisele ukuthi uma kubikwa licala gijimise kwenyosi siyofika lapho kuyokhwala licala kuyositakala sive senkosi kuboshwe laba labente licala. Siyahamba nje sibheke emakhaya kulesikhatsi lesi siye tindlu tethu lesicashile bekunene sithi indzaba tekugcekeza siseduze sithi uma sothi awethembi ukuthi le ndlu yakho tawuphepha ngalesikhathi wena ungekho bikela station commander lodudane umtshele ukuthi babokubuka le ndlu yakho. Station commander sebalayetele ukuthi basebenzisane sive kubuka ukuthi tindlu tabo tiyaphela. Kulesikhathi se-COVID-19 sibone ukukhula kwelicala lokweba imali ngendlela esimanje manje. Sithi bekunene kuye kufike nje lucingo lutsi loyo mnike PIN number yakho, nike i-account yakho. Sithi ungacali ukwente lokho, i-PIN yakho ngeyakho, ayihlale esifubeni kuwe engcondweni yakho, ungayibeki naphansi. Likhadi lasebhange ungakhombisi muntu ngobe labo sidlani babe sebeba imali yakho lebhange. Kukhona-ke umkhuba ekuthwala timali letinkulu ngalesikhatsi lesi. Sithi imali ayisuthwalwa ube uphethe imali eningi kulesikhatsi lesi ngobe bosidlani bayakubona ukuthi uphuma nje ebhange unesishumba semali. Dlamini utsi labo labatawuhamba baye emakhaya bashiye tindlu tabo emicashweni ababike kubo baphatsi pheceleti bo station commander. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni. eMbabane. Ebantfwini labangetulu kwetinkhulungwane letisikhombisa labatfolakale nemkhuhlane i-COVID-19 evikini leliphelile, labangemashumi layimfica nakunye ekhulwini 91% ngulabangakawugomeli lo mkhuhlane. Lokhu kuvetwe umcwaningi wetifo etiko letemphilo Vusi Lokotfwako nakaniketa sitfombe ngesimo salomkhuhlane lapha eveni. Live laseSwatini sukela mhla tinge-25 enyangeni lephelile licale kubona kukhula kwetinombolo tesive lesitfolakala nemkhuhlane COVID-19. Nendvuna yetemphilo Lizinkosi yamemetela esiveni kutsi selukhona hlobo lolusha lwemkhuhlane COVID-19 lelitselelwana ngelitubane lelisetulu lelatiwa ngele-Omicron variant. Umcwaningi wetifo etiko letemphilo Vusi Lokotfwako utsi njalo ngeliviki benta umbiko welicwaningo pheceleti epidemiological week analysis. Utsi evikini leliphelile kulamaswati langetulu kwetinkhulungwane letisikhombisa latfolakale nawo lomkhuhlane, labange-45 ekhulwini 45% baneminyaka lengephansi kwalengema-30. Sisuka emavikini sikwenta mhlambe ngendlela lesithi ma weekly analysis. Ndawukhumbula ukuthi mhlambe kuthatha emva kancane, when we siku week 46 sarekhoda only 14 cases, week 47 sazuba sahlala ku 42, week 48 saya ku 840, week 49 saya ku 4806, kwase kuthi ku week 50 saya ku 75, I mean 7540, which is last week. So nasiwabuka lawo ma cases siyabona lokuthi vele there has been that sharp increase kulama cases, and nasithi siyawabuka siwabuka kabanti siyabona ukuthi mhlawumbe 45% of lawo ma cases bantwana lesingathi mhlawumbe noma ke bantu lesingathi ba below the age of 30, which is the bulk of the population. And nase sithi siyawabuka probably by vaccination status, siyabona lokho ukuthi about 91% of those cases akusibo laba vaccinatile. So kusitshengisa lesidingo lesikhulu sekuthi abantu bachubeke ba vaccinate. Nasithi sibuka wona ke ema deaths, siyabona ukuthi out of 7540 cases sithola 12 wema deaths, which nakhona nawubuka ingabukeka inombolo lencane relative to the case, kodwa siyanaka silitiko lokuthi leti nombolo setisuke setifuna kwenyuka. Ngiko sigcugcutela abantu ukuthi abanake mhlawumbe ema regulations a COVID-19, ba make sure ukuthi bayatigeza tandla, bayakhweshelana kulomunye, baphindze bafake imask ngaso sonke isikhathi. Etikwaloko ke bese sive senta sure ukuthi siba ngilesijovile. Umbiko ngalesithathu welitiko letemphilo ngemkhuhlane COVID-19 uveta kutsi emaswati lasawugomele angema-25 nengcenye ekhulwini 25.2%. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza ngiseMbabane. Mabhalane lomkhulu etiko letemisebenti lemkhulu nekutfutsa Thulani Mkhaliphi ucela abashayeli nebasebentisi bamgwaco losuka eMbabane ubheke eSipiki endzaweni yaseNkomazi kutsi bashayele ngekucophelela ngoba umgwaco wonakele ngenxa yetimvula letichubekako. Mkhaliphi utsi litiko lenta konke lokusemandleni kutsi ulungiswe masinyane lo mgwaco. Ngenxa yetimvula letichubekako, umgwaco lochamuka eMbabane ubheke eSipiki endzaweni yaseNkomazi uhovokile, lokwenta kutsi kuleyo ndzawana kuvalwe kubeke netimpawu temgwaco kucaphelisa bashayeli nebasebentisi bemgwaco, lokwenta kutsi kusebente luhlangotsi lunye kungumanje tingasaphambani timoto. Mabhalane lomkhulu etiko letemisebenti lemkhulu nekuthutsa Thulani Mkhaliphi utsi litiko litawuyisebenta masinyane lendzaba kungakadaleki tingoti. Emgwacweni wethu lomkhulu losuka eMotjane uya eSpiki, la mawutafika ngaseNkomazi ebhlokeni lelikhulu, ngetimvula lebetina kakhulu kulamalanga laphelile, leli pipe lelingilona lisuse emanti ngale kwemgwaco lwalwetela ngale langaphansi, lakhiwe ngelithayela. Leli pipe lelo ke ngoba selidzala lihovokile leli pipe, kuvele kunemgodi nje lomkhulu la emkhatsini nemgwaco. Sifuna kusasa lethuba sicwayise labasebenzisa lo mgwaco loyo lokuthi mase batawufika njengaseNkomazi ebhlokweni bamane behlise litubane kakhulu kakhulu nje. Tikhona timpawu letibekiwe lapho kubonakala ukuthi kukhona lokungahambi kahle emgwacweni kutsi ulungiswe. Si sesigabeni sekuthi ngoba vele umgwaco lo busy lona kakhulu eJiyani kakhulu, kuthi lo mgwaco sicale siwukulungisa kuwona nje lamalanga Khisimusi. Ngiyathemba lokuthi uma konke lesikwentako kuhambe kahle. Kutawutsi lekubomhla ka-26 kube vele kube sekucaliwe kuphishanekiwe kusetshentwa ngalelanga leli-holiday, sentele kwekutsi sisifika nje eminyakeni lomusha kube lapha kulimale lomgwaco khona kube sekulungile. Sizathu-ke ukuthi vele kubonakala ukuthi siphuthume kangaka kunokuthi kude sibathe siyabuka itolo ukuthi singayenta yini timoto ukuthi tingamane tigege khanze ukuthi vele awukude lokungentiwa, kantsi umgwaco lobhizi sitawusebenza nje masinyane. Betindzaba nabahlanganisa lo mbiko, tisebenti talo-ke litiko bese vele tikhona kuyewubuka lo monakalo, kantsi-ke nemaphoyisa bewakhona kucinisekisa kutsi bashayeli bayawubona lo monakalo, bashayele ngekuniketana emathuba, banake netimphawu lesevele tibekiwe. Etindzabeni tanamuhla nginguGiyani Msibi ngiseNkomazi. Lijaji lelikhulu Bheki Maphalala selemukele bameli labangema-66 njengebameli benkantolo. Lo msebenzi ubanjelwe enkantolo lenkulu itolo. I, Mangezi Mvula Mchiza, do swear that I will truly and honestly demean myself in the practice of an attorney according to the best of my knowledge and ability. So help me God. Ngalesine lijaji lelikhulu Bheki Maphalala emsebentini lobanjelwe enkantolo lenkulu lemukele bameli labangema-66 njengebameli benkantolo, pheceleti admission to the bar. Labameli emva kwekutsi baphotfulwe emanyuvesi babese basebenta ngaphansi kwetinkampane tebameli umnyaka ngaphambi kwekutsi babhale luhlolo lolulungiswe lihhovisi lengcweti yetemtsetfo ngekusebentisana nalo lihhovisi lelijaji lelikhulu, pheceleti bar exam. I, Nandini Sobanene, do swear that I will truly and honestly demean myself in the practice of an attorney according to the best of my knowledge and ability. So help me God. Lijaji lelikhulu libese liyabahalalisela labameli. Court and to wish them well in their future careers. I thank you. The court will adjourn. Lokwemukelwa kwalabameli sekusho kutsi sebangakhona kusebenta etinkantolo telive. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza nginavuma inkosi Nzinisa enkantolo lenkulu. Ntsiki iskim sami. Maye ngiyabonga kungadisa ngemfo lebeyingaze ibe yimfihlo kulomunye umuntu. Ungadise ngesimo sakho sekuphila ne-HIV. Mngani wami, yati ukuthi ngimi nawe. Waya waya. Mnganami, ukwente kwaba melula kakhulu kukubhobokela. Ngiyati ukuthi soze wangihlamuka. Bunguwe bakho buyangikhulula kakhulu emoyeni wami. Ngiyabonga girl. Kungikhulula kakhulu kwati ukuthi wena uyahlala unami njalo njalo. Girl, sisonke always. Kuphila ne-HIV angeke kulushintshe nakancane luthambo lwami ngawe. Mnganami, yati ukuthi ngimi nawe sonke isikhathi. Kuva kabanti shayela 1212. Lomelele lihhovisi letemfundvo esifundzeni sakaManzini Sizwe Kunene utsi bothishelanhloko lesebathethe umhlalaphansi abachubeke balibambise litiko letemfundvo njengobe babochwephesha kutemfundvo. Kunene bekakhuluma emcimbini wekuvalelisa bothishelanhloko lesebathethe umhlalaphansi. Lo mcimbi bowubanjelwe ehhotela le-The George. Inhlangano yebaphatsi betikolwa kuleliva lelisebaphatsi betikolwa lesebathethe umhlalaphansi labalishumi nesitfupha. Lomelele lihhovisi lelitiko letemfundvo esifundzeni sakaManzini Sizwe Kunene utsi labaphatsi betikolwa abachubeke nekubambisana nelitiko letemfundvo njengaba sebangumtfombo welwati. Nathi silihhovisi lemfundo kaManzini sijabule kakhulu lokuthi uNkulunkulu abagcine labo thishela labakhulu emva kokube basebentele litiko nahulumende nje wonke iminyaka leminyenti, batikhandla, bafaka umfutho ngokutimisela. Namhla-ke ilanga lekokuthi sibabonge, sijabule kanye nabo. Inhlangano-ke yabothishela labakhulu ikhandze kufanele ukuthi yente lo msebenzi lomkhulu, lo mbungato nje wokubabonga ngekufaka kwabo umfutho neligalelo elikhulu emfundweni nje yelive lonke. Mengameli wenhlangano yebaphatsi betikolwa Welcome Mhlanga lesikhulumisene naye ngelicingo utsi baphatsi betikolwa babhekana netinkinga letinyenti letifana nekutsi babheke kutsi basebente nome kunetinkinga letifaka ekhatsi timali. Mhlanga utsi lenhlangano iyababongela kakhulu labaphatsi lesebatsetse umhlalaphansi. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni kaManzini. Nanoma live libhekene nemkhuhlane i-COVID-19, beluhlangothi lwetimo letiphuthumako i-Emergency Medical Services batsi balungele kuniketa lusito loluphuthumako esiveni nakulamaholide netimotolo tabo setihloliwe. Lokuvetwe ngulochumanisa sive naloluhlangothi Wandile Mthembu. Ngetikhatsi temaholide kuyaye kwengeteke linani letimoto letihamba emgwacweni nemicimbi yekutijabulisa iyengeteka. Behlangothi timo letiphutfumako i-Emergency Medical Services EMS batsi kuletikhatsi temaholide timo letiphutfumako labaye babhekene nato ngelizinga lelisetulu tingoti temgwaco. Lochumanisa loluhlangothi nesive Wandile Mthembu utsi nanoma live libhekene nesiwombe sesine semkhuhlane i-COVID-19 lolu hlangothi selilungele kuniketa sive lusito loluphutfumako kulamaholide kanye netimotolo tabo setihloliwe. Silungele timoto tetfu bengiti-check-a nje itolo kungashoni ilanga la itolo timoto ti-ready in all four regions timoto sinato nemkhuhlane ke vele ke awukemi umkhuhlane solo ukhona bantfu abachubeke bagcoke tifonyo bageze tandla futhi ke bente sente nalokuchelelana ngiloko nje lengingakusho ukuthi msakati ke timoto ti-enough letisebenta i-COVID futhi ke ti-enough letikhona in the various regions kutsi tingawubamba lo msebenzi wakhisimusi nekujuba nekuphetsa umnyaka. Tingoti temgwaco msakati tiyinkinga ngoba ukhandza ukuthi ke bantfu bagcwala la etimotweni behla benyuka kanti phela sizama nekuthi-ke sinciphise naleli zinga lekuhamba kwalo mkhuhlane so tingoti temgwaco tiyaba yinkinga. Kunciphisa tingoti temgwaco lapha eveni, Litiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa eminyakeni lotako litawusukumisa lihlelo litawubuka kunciphisa tingoti temgwaco ngalokunge-50 50% ingakefiki umnyaka wa-2030. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza kunavuma inkosi Nzinisa eMbabane. Lophethe luhlangothi lwaka-Fintech enkampanini yabomahlalekhukhwini MTN Eswatini Sam Shongwe utsi batimisele kubambisa hulumende ngekusebentisa tebuchwephesha ekuhambiseni timali nekwenta imisebenti yahulumende ibe melula ifike melula emaswatini ngetebuchwephesha. Shongwe bekakhuluma emahlalekhukhwini House Ezulwini nakumenyetelwa lowine imoto yelihlobo lwe-Nissan NP200 lebeyiwiniswa ngulenkampani kumakhasimende ngekusebentisa luhlelo lwahamba mali. Njengenxenye yekugubha iminyaka lelishumi inkampani yaka-MTN ineluhlelo lwahamba mali. Le nkampani beyisolo iwinisa emakhasimende lasebentisa lolu hlelo timali kusukela kusuke lo mnyaka. Bebathola timali letinkhulungwane letisihlanu netimali letinkhulungwane letilishumi 10,000 emalangeni ngekusebentisa lolu hlelo. Lobuke luhlangothi lwaka-Fintech kule nkampani Semshongwe utsi bayasebentisana nahulumende wakuleli etinhlelweni letehlukehlukene tahamba mali kutsi imisebenti yahulumende ifike melula esiveni ikakhulukati leyo ledzinga timali. We have seen other interesting developments in the year where we've actually been able to partner with the Deputy Prime Minister's office. We started this last year, and I'm happy to say we have just finished the disbursement of social grants to the elderly just last week. We are very pleased to be part of a product and services that takes care and ensures convenient and safe access of funds to elderly citizens of the Kingdom of Eswatini. We've had good collaboration with our government, so through continued collaboration and support from the Eswatini government, we were able to launch a number of services, trading and liquor license payments via the Plus 468 platform. We've moved on to also launch the payment of license discs for motor vehicles. Letinhlelo tifaka ekhatsi kuholela bantfu labadzala ngaye hamba mali, kubhadala umtselo wetimoto ngahamba mali, kubala kuletinye tinhlelo. Happiness Shongwe waseBuhleni akatikholwa-ke tindlebe takhe nakashayelwa atshelwa kutsi nguyena awine imotolo yelihlobo lwe-Nissan NP200. Ngomlandzela MTN No More Decade Celebration, No More 10. Cha, bengingakulandzela nje bengikhiphe imali phela. That is all. Hawu. Ngingabari. Uyakwati kodwa shayela imoto. Eh. Oh, okay, maye kusho ukuthi namhlanje ngathi inhlanhla yakho. Laka mobile money ube ngilomunye lo wine lenshasha i-Nissan NP200. Happiness sewesibili kuwina le moto kulandzela kutsi yekucala iwine lijala kaMbetha ngenyanga yeNyoni kulo mnyaka. Lo mncintiswano wacala ngenyanga yeNkwekhweti kulo mnyaka losetulu. Etindzabeni ngeNgiyani Msibi eZulwini. Emabandla esifundzeni saseLubonjeni lalwa nekuthelelana umkhuhlane avakashele edolobheni eSiteki ngaLesine lapho anikete sive lesigcwele ngebunyenti baso edolobheni lwati ngetindzaba temkhuhlane COVID-19 kanye nangetindlela tekutiphephisa ebucaleni. Lazarus Mpila losehlangotsini lwebetemphilo utsi nangabe ungativa kahle emtimbeni nciphisa kuphuma uyohlanganyela nebantfu. Kulandzela kutsi sive sevele sicalile kuphitsitela emadolobheni kulungiselela emaholide aKhisimusi lese asondzele, emabandla esifundzeni saseLubonjeni labuke kunciphisa kwekutselelana lomkhuhlane we-COVID-19 asukumise umkhankaso edolobheni eSiteki lapho khona aniketa sive lwati kabanti aphindze ajove labafuna kugomela lomkhuhlane. Sifuna nje kukhumbuta sive kokuthi i-COVID solo isekhona, tinombolo solo tenyukile. Lalapha khona sibona abantu babanjwa ngulo mkhuhlane we-COVID-19. Le sikukhutsatako esiveni kokuthi nangabe sho ukuthi ukhona umuntu lekativela kokuthi akaphili kahle emtimbeni, akanganyakali. Kodwa indlela yakhe kungaba kuya emtholampilo ukuze kusatokhona kokuthi alapheke kuloko kugula kwakhe lekanako, ngobe singeke sathi kokuthi ugula nje ngabe unalo mkhuhlane yini. Lesikubonako ke bantu basaphithitela, siyathi kokuthi liningi lethu sihamba sigibela timoto tekuthutsa sive. Sikhutsata ke ukuthi asiwafake emamaski ethu, sikhumbule nekugeza tandla. Nangabe shothi uphethe i-sanitizer noma ke kokubulala emagciwane etandleni, kusebenzise njalo njalo, ngoba sihamba sithinta lapha nalapha sisenta kuthenga kwethu etitolo. Siyakhuthata ukuthi-ke sisenta-ke konke, asikhumbuleni kokuthi emicimbini singabi bantu labathandzako kuya khona lalapha khona sitawuhlanganyela khona ngebuningi. Sikhumbute-ke nesive kokuthi soloko siyajova. Indzaba lephindze ihambiswe embili indzaba yekuphepha kutebucala letiye tandze ngetikhatsi temaholide aKhisimusi. Lamabandla bekakhutsata ukuthi kungenteki likhaya lishiywe lilodvwa kuletikhatsi kantsi sive sisatsenga sibe ngulesiphephile, singavumi nangabe kuta bantfu batsi ababanikete imali batobatsengela ngenca yebudze bemalayini. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu yeSiteki. Emacembu lamabili lekuyi-Hurricane kanye ne-Dynamos lesekakhushulelwe esigabeni saka-Promotion A ngaphansi kwe-Hoho Southern Zone athembisa abalandzeli bawo ukuthi atawudlala ngekutimisela kute kutsi achubekele esigabeni saka-Super League ngemnyaka wa-2023. Lamacembu lamabili atfolane etulu emdlalweni webungani enkhundleni yakaMsunduza eMbabane lapho khona alungiselela kucala kwesizini lensha emnyakeni lotako. Kanti satiphetha tindzaba tetfu ngaleto temidlalo. Kulesikhatsanyalo sitanidlalela yona inkhulumo yaNdvunankhulu Cleopas Dlamini ngemlayeto wekuphetsa umnyaka. Pay your TV license quickly and easily with MTN Momo. Simply dial star 007 star 3 hash and select option 8 for TV license. Enter your national ID number as your reference and the amount you wish to pay. Then enter your PIN to confirm your payment. Once your payment has been made, you'll receive a confirmation SMS of your payment. If you're a first-time payer, you get another SMS for your TV license. So legalize your entertainment from the comfort of your home. Pay your TV license the easy and convenient way with MTN Momo. Everywhere you go, MTN. In a few days, we will be bidding farewell to the year 2021. There is no question that this has been one of the most difficult years, a year in which the strength and tenacity of Emaswati were put to the uttermost test. Despite the many challenges that marred the year, however, His Majesty's government has shown resilience, leading from the front in providing socio-economic, health, and psychosocial support to Emaswati. This included the upscaling of government service delivery programs in response to the needs of Emaswati. In the job creation front, by now we are all aware of the devastating consequences of the COVID-19 pandemic on the country's socio-economic status, as many Emaswati lost their jobs and many businesses either closed down completely or had to operate at a much reduced scale. The pandemic, coupled with the June political unrest, further hampered the progress made on the implementation of the post-COVID-19 economic recovery plans, whose aim is to revive the economy and create employment for Emaswati. We are therefore grateful that despite the odds, over 11,000 jobs from 49 new investments were created in 2021, with more in the pipeline. We would like to thank the private sector for the leading role they have played in creating job opportunities for Emaswati in line with government vision of creating private sector-led economic recovery. His Majesty's government has also continued to provide support to businesses through funds such as the 45 million MSME Fund, the Youth Enterprise Revolving Fund, the Regional Development Fund, the Informal Traders Revolving Fund, as well as the Small-Scale Enterprise Loan Guarantee and Export Credit Guarantee Schemes, amongst others. As of the end of November 2021, government had disbursed 14.6 million through the 45 million MSME Revolving Fund and 6.8 million from the Small-Scale Loan Guarantee and Export Credit Guarantee Schemes. Furthermore, government allocated 4.6 million towards subsidizing informal cross-border traders PCR COVID-19 tests. The Manzini Trade Hub, inhlanganisela yabomake, also officially became operational early this year, providing relief to informal traders that previously occupied the Manzini satellite bus rank. Thanks to the vision of Her Majesty the Indlovukazi and funding support from COMESA. Special gratitude goes to His Majesty for his foresight in launching the Reconstruction Fund on Independence Day this year, a fund that is meant to assist businesses that suffered loss during the unrest. To date, approximately 40 million has been disbursed through this fund. Youth empowerment. In 2021, government also continued to upscale efforts to create sustainable pathways for our young people to get into business and thrive through the Youth Enterprise Revolving Fund. This year, 43 loans were approved for youth-owned businesses, amounting to over 2.5 million. Government also continued to fund and support youth entrepreneurship. programs such as Junior Achievement, Eswatini, and Enactus, who received their annual grants of 500,000 emalangeni each, thereby improving their financial literacy programs while inculcating a culture of entrepreneurship. Social support. Government further allocated 40 million towards rebuilding houses for those affected by tropical cyclone Eloise, which hit the country early this year, as well as rehabilitating damaged infrastructure, including roads and bridges. So far, 29 million has been spent on repairs relating to this disaster. At least 27 bridges have been reconstructed or fixed to date, and 228 houses belonging to the vulnerable and those with little or no coping capacity were either reconstructed or rehabilitated. In the same vein, government is currently providing food aid to 178,000 people with the support of the Republic of China on Taiwan. More than 300,000 people from over 74,000 households have benefited through the cash-based transfer program, which is provided by Cash Foundation. At least 72 million will be spent on this project on completion. At this point, I would like to express government's appreciation to all our social partners who have continued to collaborate with the Kingdom of Eswatini with the collective view of improving lives of Emaswati. In the meantime, government continue to fulfill her mandate of promoting holistic, equitable care and support to vulnerable population groups through the rollout of national social assistance programs such as social grants to the elderly, persons with disabilities, as well as orphaned and vulnerable children. This year, government allocated 476 million towards the elderly grants, 28 million to persons with disabilities, and 170 million to orphaned and vulnerable children. Further, government allocated over 354 million emalangeni towards study loans for tertiary students studying locally and outside the country. Government also provides farm inputs to child-headed households with the aim of building self-reliance among them. Regional Development Fund. His Majesty's government has availed funds worth over 202 million this year for projects under the Regional Development Fund. Of this amount, 131.9 million has already been committed to projects, with a balance of 70.8 million still available for distribution. We encourage Emaswati to make use of this facility and submit their project proposals through their Tinkhundla to develop themselves and their communities. Roads infrastructure. Government has also forged ahead with plans to improve roads infrastructure to uplift economic development. This year, government set up robust maintenance plans that sought to address the current poor state of the country's road network. The heavy rains, which are so welcome in the agricultural sector, have been a drawback on the roads rehabilitation program. Roads covering 1,328 kilometers have been bladed across the country this year. Over 90% of the roads earmarked for maintenance have been covered. 3 other roads were upgraded for paved standard to paved standards. These are the Siteki Tikuba D12, Siphocosini Sigangeni D78, and Siphambanweni Nsaliche MR21. The Probe-based project covering 200 kilometers has been completed. Two major projects underway are the Mhlaleni Nhlangano and Mafutseni Mliba roads, which are being rehabilitated for potholes and improvements. Rural water and electricity coverage. This year, government constructed 17 major rural water supply schemes to benefit a total of 42,000 people. Projects of drilling groundwater boreholes to avail potable water supply were undertaken. On the energy sector, government successfully launched and operationalized the Petroleum Act to improve energy security and supply. This culminated in the establishment of the Eswatini National Petroleum Company. Government further launched the Rural Electrification Access Fund in a bid to ensure that Emaswati have access to affordable and modern energy by the year 2030. Climate change and environmental management. Like many other countries across the globe, Eswatini has been adversely impacted by climate change. This year, heavy rains and storms have flooded dams and destroyed roads and other infrastructure. Through the support of development partners, the country installed 20 automatic weather stations valued at about 200,000 emalangeni each this year. Improved forecasting systems are being developed along and improved alert systems that will interlink various sectors that have a role to play in the early warning system with meteorological information forming a much needed basis. In an effort to join hands with the global community in action against climate change, various sectors have worked jointly and prepared a climate action plan which was submitted as the country's commitment to the UN. Education. The education sector has once again become the biggest casualty of the COVID-19 pandemic. This was further aggravated by the unrest which left several schools burnt down and vandalized, resulting in disruption of the school's program. The school's calendar has had to be extended into the first quarter of 2022. I want to urge all learners to use the festive holidays to catch up on schoolwork in readiness for the coming examinations. I urge parents to safeguard and give all the necessary support and close supervision to the learners. Tourism. Another sector that was greatly affected by the COVID-19 pandemic is the tourism sector. The country once again recorded fewer international visitor arrivals. We are optimistic, however, that the My Tourism, My Holiday domestic tourism campaign launched early this month will help revive the sector this festive season. We implore Emaswati to make use of local facilities while also increasing their chances of winning exciting prizes through the at My Eswatini Top 10 campaign. National Dialogue. Just before the start of the Incwala ceremony, His Majesty commanded the Indvuna of Ludzidzini to announce the national dialogue to be conducted next year after the conclusion of Incwala in accordance with national custom. The dialogue will be conducted in accordance with our culture, Esibayeni, and in compliance with the country's constitution. As a nation, we look forward to this very important process. Violence and destruction of property. Government and the nation as a whole is greatly concerned about the continued violence against innocent Emaswati and the destruction of property belonging to persons perceived to be holding opposed political views. It is naive to imagine that such acts of violence would solicit political support from the public. No nationals of any country will support the destruction of public infrastructure such as schools, electricity installations. No one will support the destruction of private homes. As government, we condemn these acts of vandalism. Those behind such acts will face the full might of the law. Incwala ceremony. I'd like to congratulate Their Majesties and the entire nation for yet another successful Incwala ceremony. The level of attendance, the numbers of Emabutho for the Lusekwane March is truly unprecedented. There is no better referendum, Your Majesty. Our culture and heritage remain the fabric that holds us together as a nation. As the excitement for the festive season gains momentum, I wish to remind Emaswati to be cautious on the roads. Drive safely and do not drink and drive. Let us always remember that COVID-19 remains our greatest threat to date. We need to continue being resolute and adhering to all COVID-19 health protocols, even as we gather with our loved ones during these festive holidays. Let us vaccinate and encourage our loved ones to do the same. I encourage particularly the youth to make use of this opportunity. You are not doing this for government but for yourselves. We need to do everything we can to outsmart this threat in our lives. Again, this is not an opportunity for people to be abusive towards one another. Government strongly discourages any form of violence and all forms of gender-based violence. We should all strive towards eliminating the gender-based violence scourge as a country. Lastly, we are having good rains this year. Let us capitalize on that by investing in the soil to improve our food security. I wish you all a Merry Christmas and a prosperous 2022. Thank you. It's 2 minutes before 8 o'clock. Loyo ke bekungundvunankulu Cleopas Dlamini itolo emhlanganweni nebetindzaba lapho abetfula umlayeto wakhe ngekuphetha kweminyaka. Sibonga kakhulu ukuthi nihlesene nasi lo mhla ekuseni kungilesihlanu. It is Christmas Eve. Sisembe ukuthi indaba nakhisimusi lomuhle nalophephile kusasa. Sanibona ngemsombuluko ngensimbi yesikhombisa. Nisale kahle.